louange et action de grâce guhimbazwa no gushimwa bibe je iby'umwami. fais partie de ceux Ndi qui ont besoin de profiter du ndi mu temps, bakeneye de racheter le temps kungukira du mu week-end gihe dernier, gukoresha était igihe le sud neza allemand, le mu prochain, mu si ndwi iheruka Dieu veut, nari en mu Autriche. bumanuko bw'ubudagi. Imana ibikunze maintenant, je suis ubukurikira ici. nzoba ndi muri Autriche. Et Ubu naho ndi hano 14 jours, mu minsi je 14 serai en Suisse. nzoba ndi muri Suisse, Surtout quand le week-end arrive cyane cyane iyo weekend igeze. Minsi yose aux réunions, twiyumvira ku makoraniro aux assemblées, Ku- à ku- l'occasion d'entendre la parole mu makoraniro ku buryo akajya turonka ko kumva ijambo ry'umwami. Rien Kandi de mieux sur terre pour nta un kintu na kimwe croyant ciza hano ku isi kuwizera que de se retrouver sous gisumba les coups de la kwisanga parole aho yumva ijambo ry'Imana. de Dieu. Déjà ce qui a été dit, Mbere mu que byavuzwe ce soit la haba lecture de la ku parole, gusoma ijambo, que ce soit la référence à ce qui haba ugufatira ku est écrit bintu dans le sermon, byanditswe c'est mu tellement puissant, butumwa biba ari iby'ubushobozi cyane, tellement parlant, Bivu- tellement biravuga mu buryo buhata, biba bikomeye, biba ari iby'ukuri mu by'ukuri. on Hanyuma l'entend. iyo tubyumva Le désir monte immédiatement, icyifuzo Seigneur, kiduga ubwo nyene tuti fais mwami qu'il en soit ainsi, kora kugira ngo bimere nk'uko, fais qu'il nous kora arrive kugira ngo bitubeko nk'uko penser wabyumviriye lorsque tu as fait igihe des promesses watanga amasezerano en as kandi parlé. ukaba wayavuzeko. Je comptais maintenant fermement Ubu rero niteze sur ma uburyo participation à bukomeye l'enterrement à ku- Düsseldorf ku- hier, kuja mais cela n'a pas été nari kuja possible. ku maziko ejo haheze Sedolf, Enterré lundi ariko à 9 ntibyabaye, heures, azohambwa frère Rousse kuwa Bourayette, saa zitatu et zo qui kuwa d'entre mbere, vous aura kandi encore la possibilité. nimwe ndatarusi niyazuba ari n'abandi bazoba bafise amahirwe yo kujayo hano. Chaque fois que des Buri gens gihe rentrent igihe à la abantu maison, batashe mu rugo, même s'ils sont profondément croyants, c'est triste. nubwo boba arabizera by'ibwina, ku ruhande rumwe biba bibabaje, ariko ku rundi ruhande turabizi Il yuko ne veut plus revenir. ntibaba bagishaka bo Il n'y a kugaruka. pas de croyant Nta wizera n'umwe yipfuza revenir un jour. kugaruka umunsi umwe. Heureux celui Hahigwa qui a pu achever sa course uwarangije urugendo rwiwe akaziga mu kwizera, passer auprès du Seigneur. akaba hafi y'umwami, akagenda Passer pour aller auprès du Seigneur. akagenda kugira ngo abe hafi y'umwami. Turafise rero isezerano rifatira ku bantu bose bambaza izina ry'umwami, igihe nubwo yoba notre décès, ari isaha yo gupfa kwacu, umwami aravuga ngo ndababwira n'ukuri n'ukuri ndababwire, uyu munsi urabana nanje le paradis. muri paradizo. Et ce ne sont pas des Kandi paroles en l'air. ayo si amajambo ari mu kirere, uko ni bifatika Imana yakoze, abantu bose bashobora kubyizigira, Maintenant, kubyitegako. Ubu rero il y aurait beaucoup hoba à dire. byinshi byo kuvuga ku byo twasomye, Mais cela nous touche tous. ariko ibyo nibaza ko twese bidukora ko mu buryo bumwe. Turi gusa abantu bumviriza ijambo, Mais Dieu ariko Imana pourrait faire de nous des gens ishobora kutugira abantu barishira mu bikorwa. Igihe ijambo ryasomwa, ni kuri ibyo nico mpwemu yera yatangiwe kugira ngo Imana ishobore kubandanya gukora biciye ku ishengero nk'uko yakorera muri Kristo. dans ces termes à peu près. Ni hafi muri ayo majambo. Ibyo ni byo souvent exprimé. twavuze kenshi. L'église du Seigneur ishengero ry'umwami un monument mort. si icibutso gipfuye, Quelque chose que l'on doit contempler. si ikintu dutegerezwa kwitegereza, ariko n'umubiri muzima, Le corps du Seigneur. ni umubiri w'umwami, L'édifice spirituel ni du temple de Dieu. inyubako y'Imana yo mu buryo bw'imwemu, itakorekeye itakozwe n'amaboko y'abantu, ariko yahamagariwe kubaho n'Imana.
kugira ngo igishinga ntahe c'Imana, ijambo ry'Imana, amasezerano y'Imana, ibintu byose Imana yavuze kandi ibyo yigeneye gukora bishobore gusoreza hano ku isi. Ni bw'ibyo niyo mpamvu ishengero riri hano ku isi, kandi umwami wacu yarabivuze mu buryo butomoye ati, nzokubaka ishengero ryanje, imiryango y'ikuzimu ntizorishobora. Niwe yabwiye abiwe, arababwira ati, murazi ko nabahaye ububasha bwo kugendera ku nzoka na sikorupiyo no kugendera guhonyanga ububasha bwose bw'umwansi, ko ata kibi na kimwe bizobagira. Luka 10:19. Dutegerezwa twese kumenya, gushira ku mutima yuko amasezerano y'Imana ni maego kandi ni amina. Dukwiye kwiteka yuko Imana igabiriza kuyasoza, aho kitegerezwa kuyasoza mu izina ry'ubunyakuri bwayo. Abantu batanga amasezerano hanyuma bagategerezwa kuza guhindura ibyumviro n'umugambi, kuko batari babona neza ibintu byose uko bigomba kugenda, ariko Imana yo ibona ibintu byose uko bigenda. Ntikeneye kugaruka ku kintu cyose, buri jambo ryose ni ukuri ntakuka, kandi dushobora kubyizigira. Twabisomye hano muri aya majambo yo mu butumwa bwiza bwa Yohana igice cya 16. Twabisomye ku murongo wa 12 ngo nari ngifise byinshi muri Yohana 16:12 ngo nari ngifise byinshi byo kubabwira, ariko ntimushobora kubyihanganira ubu, ariko uwo mwemu w'ukuri niyaza azobarongora abashitse kuri kose. Mbega ibi byari biki? Mwemu w'Imana yari ku bahanuzi bose, byose bari babihishuriwe imbere y'igihe. Ijambo iryo bavuga ryari rihumekewe na mwemu, kandi bashobora kuvuga imbere y'igihe inkuru yose y'agakiza. Hanyuma igihe cyari gishitse, hanyuma gusohoza kugatangura, mwemu w'Imana yaragarutse. Nashaka kubakwegera kubereka yuko Yohana wabanziriza umugabo yategerezwa gushiraho ikiraro hagati y'isezerano rya kera n'isezerano rishasha. Haranditswe kuri uyo ngo yari yuzuye mwemu yera kuva mu nda ya nyina, Luka 1:15. Atari gusa ko mwemu w'Imana yari ku bahanuzi bo mu isezerano rya kera, ariko mwemu w'Imana yari kuri uwo muhanuzi yategerezwa gushiraho ikiraro. Hanyuma turabizi umwami wacu yaravutse abyagwa na mwemu, uko niko byanditswe, kandi ngo mwemu yera aza kuri wewe, Luka 1:35. kandi ububasha bw'isumba byose buzogutera igitutu, nico gituma kandi ngo uwera azovuka muri wewe azitwa umwana w'Imana. Hanyuma ngo umwana w'isumba byose, hanyuma hakaza gusohoza ko yujujwe mwemu yera. Rero si inyuguti gusa, ahubwo mwemu atanga ubuzima kw'ijambo, kw'iryo jambo, agatuma ayo majambo acika ibifatika by'ukuri by'Imana. Uwo mwemu nyene yari ku muhanuzi Yesaya, kandi akavuga biciye mu kanwa k'uwo muhanuzi w'Imana yuko hari uwuzoza agahagarara mu bugaragwa, agategura inzira. Uwo mwemu nyene yaragaba kuri iryo jambo kugira ngo arisohoze, hanyuma akaza kuri uwo Imana yakoresheje kugira ngo ubuhanuzi
bwa bibiliya bubone ugusohoza kwabwo. Ibyo nibyo byabaye, uko niko byashitse hamwe n'umwami wacu, kandi nibyo byashitse hamwe n'ishengero ryose ry'isezerano rishasha. Umwami wacu yaravuze ati murindirire Yerusalemu gushitsa aho muzokwambikirwa ububasha bwo mu ijuru. Rero ishengero muri iryo ijambo, amaraso na mpwemu bishobora gukorera hamwe. Ishengero nk'umubiri muzima w'Imana nzima hano ku isi. Twabivuze inshuro nyinshi, ntihashobora kubaho ingingo zipfuye mu mubiri muzima w'umwami. Nk'uko nyene nk'uko umutwe aba afise ubuzima bw'Imana muri wo, uko niko natwe nk'ingingo z'uwo mubiri tugomba kuba dufise ubuzima bw'Imana muri wo. Rero nico cipfuzo cibwina mu mitima yacu, nico cipfuzo mu mutima wacu, yuko tudatwaye gusa izina, ariko yuko turitwaye mu buryo bukwiriye, bagashobora kubona muri twebwe ko Imana iri kumwe natwe. Haravugwa hano ngo mpwemu w'ukuri igihe azoza azobarongorera mu kuri kose, ababwira ibizoza, ibigiye kuza, ngo azoshimagiza. Niko umwami yavuze, azoshimagiza jewe, ngo kandi ko azokwabira ku byanje akabibamenyesha. Umurongo wa 14 muri Yohana 16. Guhera ku ntango mpwemu w'Imana yarakoze. Mbega kuri Pawulo byari bimeze gute? Mbega guhishurirwa gukomeye yari yabikuyehe? Mbega yari yabikuye ahantu runaka? Ni biciye guhishurirwa kwa mpwemu nk'umuntu w'Imana ashinzwe ishengero, afise inshingano kubw'ishengero imbere y'umwami. yashobora kunezererwa ibyo umwami yari yaramuhishuriye. Mbega Yohana we byari bimeze gute ku kaziga ka Patimo? Aravuga ati nari muri mpwemu ku munsi w'umwami. Muri buri gwete twumva inshuro nyinshi havugwa, kandi haravuga ngo ufise amatwi, canke muri gwete rwose rwandikirwa ishengero twumva uburyo bubanza gusubiramo ngo ufise ugutwi niyumve ico mpwemu abwira ishengero. Ivyanditswe Yohana 16 Timoteyo wa mbere 4:1 haravugwa ngo mpwemu avuga yeruye yuko mu bihe bizoza bamwe bazota ivyizegwa bagashira umutima ku vy'impwemu zimiza no ku vy'inyigisho z'abadayimoni. Ngo mpwemu avuga, mpwemu yari ku bahanuzi, yari ku ntumwa, ari ku ishengero, yari kuri mwene data Branham, kandi uwo mpwemu nyene ategerezwa kuza kuri twebwe twese, ategerezwa kuturongorera twese bukuri kose. Iyi minsi igiye nasomye icete cyo mu Bikorinto ba 2:11, kandi nategerejwe kubyubaza ko nkomeje. Haravugwa hano muri mu Bikorinto ba 2:11 ku murongo wa 4, kuko iyo hagize uza wizanye iwanyu akababarira Yesu wundi tutababariye, canke iyo mwakiriye iyindi mpwemu
reçu mutakiriye un message de salut canke que celui que vous ubundi avez reçu. butumwa Vous le mutemeye we muramwihanganira neza. La pensée qui m'a Iciyumviro animé en lisant cette parole ca est nkoze ko la mu suivante. gusoma iri jambo nikikurikira: Avec le même évangile, hamwe n'ubu butumwa bwiza le nyene, même esprit uyu mwemu nyene que celui qui était dans l'église au début uwari mu sera ishengero aussi à l'œuvre ku ntango maintenant. Si c'est le azoba même ari mu évangile qu'elle gikorwa prêchait, uyu si munsi, c'est un autre nimba évangile ari ubwo butumwa qui bwiza est nyene proclamé, buvugwa, iyo hariko haravugwa ubundi butumwa bwiza qui bundi n'est pas conforme à l'évangile budahuje original, n'ubutumwa bwiza bw'inkomoko, alors un autre esprit aho rero hari iyindi mwemu est à l'œuvre. ikora. On peut utiliser les mêmes formulations. Urashobora gukoresha ya mero y'amajambo nyene ukisigasiga kuva hejuru gushika hasi n'imirongo yose ya Bibiliya, ne servira à rien. ibyo nta kintu na kimwe Le même bizomara. esprit de Dieu Uwo mwemu nyene qui w'Imana était avec Pierre, yari kumwe na Pawulo, yari kumwe qui leur a na fait Petero na Pawulo, connaître uwabamenyesheje la révélation de Jésus-Christ. akabahishurira uguhishurirwa Et kwa Yesu le Kristo véritable évangile n'ubutumwa bwiza nyakuri doit être et sera ategerezwa kandi azobana qui ont n'abo la même bose révélation de Jésus-Christ bafise uko guhishurirwa nyene et le kwa Yesu même Kristo évangile, n'ubwo butumwa bwiza nyene. le même esprit Uwo sera mwemu toujours nyene associé à la même chose. azokwama afatanije n'ico kintu nyene gifise inkomoko yaco muri uwo mwemu nyene. Une chose vient de Dieu. Iyo ikintu kivuye ku Mana, L'esprit de Dieu l'accompagnera. umwemu w'Imana azogerekeza guhera ku ntango gushitsa ku iherezo. J'ai dû continuer à Nategerejwe suivre cette pensée, kubandanya n'ico ciyumviro, surtout parce que na cane cane j'ai un kuko peu suivi le Kirchentag à Munich. nakurikije Donc, Ishentag y'Iminich, le jour de la rencontre des communautés ngo religieuses ni à umunsi Munich. wo guhura kw'amadini Iminich. Ibintu byose bafatira ko bidafatiye ku byanditswe byera, bikaba ari akaga gakomeye. Abantu babeshwa guhera bavutse gushika bapfuye. Nous ne pouvons pas changer cela, Ntidushobora guhindura mais nous ibyo pouvons ariko élever turashobora la voix. kuduza ijwi Devons même kandi l'élever mbere dutegerezwa kuriduza pour que Dieu kugira puisse ngo encore une fois Imana irindi ribwe parler ishobore aux kuvuga hommes. ibwire abantu. Paul poursuit ici. Pawulo Et arabandanya écrit dans kuvuga hano 11, akabandanya kuvuga hano ku murongo wa kane vient vous muri Korinto wa kabiri annoncer 11 ngo kuko iyo hagize uwundi aza akababarira uwundi Yesu canke ngo mu bundi Nous buryo l'avons fait. butandukanye n'ubwo Si vous uko recevez twabikoze un autre ngo canke esprit iyo que mwakiriye celui que iyindi vous mwemu avez reçu. atari iyo mwakiriye, Quand nous vous avons avec véracité prêché igihe Christ mu crucifié, by'ukuri kose igihe twabwira Yesu Kristo wabambwe, aho rero c'est un autre évangile. ingaruka ziri muri ibyo ni uko Alors buba ari ubundi butumwa, vous le supportez bien ngo parfaitement. uwo muramwihanganira Comme cela neza. a dû être Ese douloureux pour ukuntu cet ibyo homme. bintu byari ari ibintu bibabaje kuri uyu muntu w'Imana, kuba yabona ibyo bintu byose À son époque, akabibona mu gihe ciwe. Ku ruhande rumwe a pu dire, yashobora kuvuga akavuga imbere y'igihe arabana n'amaso y'ubuhanuzi ngo mu minsi ya nyuma ibi n'ibi bizoza bizaba bihari, mbere inyuma y'uko imbere y'uko anabona ibyo arimo, akavuga ati no hagati muri mwebwe akavuga ati hazohaguruka abazozana inyigisho zitazoba zihuje n'iyazanywe. Ibyakozwe n'intumwa 20-30, ibyo byari biki? Bukwi na bukwi ni kwari kubona neza gusa gushika ku iherezo ry'ibihe, kubona muri kazoza gusa, ahubwo yarabye ibimukikije hanyuma yandikira abigaratiya biraba bene data b'ikinyoma abinyengetejemwo ngo bakaza gutata umwidegemvyo wanyu muri Kristo
muri Galatiya 4 hanyuma aragabisha aravuga no mu bindi bice bitandukanye. Munyemerere shimike irindi rimwe ku kintu kimwe biva kugira umutima. Urubuto nyago rw'Imana ruzumviriza ijambo ry'ukuri ry'Imana iryashuwe na Mpwemu Yera. Bikwiye ko tuguma dushikamye mu ijambo, tugashikama mu Mana, mu kwizera Yesu Kristo umwami wacu. Aho niho inyigisho zishobora kuza zivuye mu mpande zose, ntizihuhe gusa nk'imiyaga, ahubwo zigahuhuta nk'ibihuhusi. Ariko umuntu yubatse inzu yiwe kubwo kwizera ku gitandara cyo guhishwa kwa Yesu Kristo, azoguma ahagaze nk'uko umwami wacu ubwiwe yavuze muri Mateyo 25. Mbere mu gihe ibihuhusi biba byisuka, imiyaga igahuha, aho amazi aba atwara ibintu byose, we azoguma ahagaze kuko aba mu buryo bushikamye, ashingiye ku gitandara kitanyiganyiga, kuri ico ibintu byose biridunda hanyuma bigasubira inyuma. Umwami ahezagire aya majambo yose y'igiciro, kandi twiyumvire ko iduhezagire ivutse muri twebwe icipfuzo gikura cyo kuba ishengero iryo Imana ishobora kwishimagizamo. Ishengero muri iryo ijambo ryiwe ridashitswe gusa ku gitereko amatara, ariko aho wenyine ubwiye uko byanditswe, aho ashobora kugendera hagati y'ibitereko amatara by'izahabu. Kandi umwami agendeye hagati muri twebwe, ntazoba uko atishingiye ntahe yuko ari hari, azoha umuntu wese ibyo akeneye. Aho rero tudushobora kuvuga nk'uko wenyine ubwiwe yavuze ati, si jewe nkora ibikorwa, ariko Data ahora muri jewe, niwe akora ibikorwa byewe. Yohana 14:10. Imana ibandanya igikorwa cayo, shengero ry'Imana nzima, atari icibutso gipfuye, ariko umubiri muzima byavutse ubwa kabiri bice ku ijambo no kuri Mpwemu w'Imana, rigashigwa hano ku isi kugira ngo bibe ikintu c'ishimwe ryayo ry'ubwiza. Mu majambo, umuntu wese arashobora kwirata ubuntu bwayo, ariko butegerezwa kugaragarira mu bikorwa. Mu majambo, umuntu wese arashobora akavuga ubutumwa yuko umwami akiza, ivyo bigomba kugaragarira mu byakozwe. Mu majambo, umuntu wese ashobora kuvuga ngo umwami arakiza indwara, ariko ivyo bitegerezwa kugaragarira mu bikorwa, kuko ni wa wundi nyene ntashobora guhinduka, kandi dutegerezwa kugira intege no kwizera byo kumufatira ku ijambo. Ntituba twishize mu kaga tukoze ibintu nk'ibyo. Si twe twatanze isezerano, nta sezerano twatanze, nta gikorwa na kimwe twese cyo gusoza mu masezerano. Uwatanze isezerano niwe agomba ku ijambo ryiwe kugira ngo arisoze. Igikorwa cyacu ni ukwizera, kandi ibyo n'imitima yacu yose. Je lisais tout à l'heure. Niko ndasoma mu kanya gaheze mu ncamake, niko ndavuga hari mu Banyefeso igice ca mbere, nimba ndabivuze neza canke oya, hari mu Bikorino ba mbere, niho iyo ntwa yandika Abikorino ba mbere rimwe
akavuga ati Paul qui a jewe été appelé à être pawulo apôtre nahamagariwe kuba intumwa de Jésus-Christ ya Yesu par la Kristo volonté de Dieu nk'uko imana et yagombye le frère na Sostène. sositeni mwene data Envoyons nos salutations à ngo l'église. turabandikiye mwebwe abo mu ishengero ry'imana ry'i Korinto. Comprenez-vous ce que cela signifie? ishengero Pas une ry'imana nation, murumva ibyo ari byo si dini mais ariko l'Église ngo de ishengero ry'imana le corps du Seigneur. umubiri w'umwami Nous envoyons nos salutations ngo à l'église turabandikiye de Dieu cyangwa à turahaye Corinthe. intasho ab'ishengero ry'i Korinto. uyu Vous munsi pouvez l'écrire ici. murashobora kubyandika hano n'andi mashengero Aucune yose des assemblées. ahantu hose hari amakoraniro Est-ce qu'elles sont l'église de Dieu? mbega n'amashengero y'imana La nzima. question est de savoir ikibazo si ni cyo aux kumenya yeux de Dieu, nimba mu maso nous y'imana sommes l'église turi de Dieu. ishengero ry'imana. Jésus, notre Seigneur dit, yesu umwami wacu aravuga je bâtirai ati mon église, nzubaka ishengero ryanje kandi imiryango ne y'ikuzimu prévaudront pas contre elle. ntazorishobora. Quelles sont les tâches, mbega les caractéristiques, ni ibihe les signes bikorwa distinctifs ni ibihe bimenyetso de l'église de Dieu? simusiga bigaragaza ishengero ry'imana? Tous qu'il existe d'un point de vue turabizi purement twese extérieur uko bigaragara inyuma hariho amadini akomakomeye de le nom d'église de Dieu yose yitwa amazina ngo ni ishengero ry'imana. qui croit au baptême Saint-Esprit. rimwe ryizera umubatizo wa mpwemu yera irindi ntiriryizera. La différence n'est pas si itandukaniro kuri ibyo si même rinini cyane. l'attribution d'un mbere nom, no kwiha d'un izina nom biblique ou izina d'une rya bibiliya désignation canke utilisée ikirango dans les saintes écritures gikoreshejwe kivanye mu ne byanditswe nous sert à byera rien. nta kintu bitumarira qu'on se fasse appeler assemblée de Dieu. kwitwa ngo ishengero À moins que Dieu ry'imana même kiretse ne imana témoigne ubwayo que nous sommes ishinze ce intahe qu'il y'uko turi attend de nous ou qu'il Ico a pu faire de iturindiriye nous kuba cyangwa ce icyo yashoboye que- gukora muri twebwe aus uns machen können. ce que nous sommes. icyo turi. Unseren Gruß Il relit le verset, nous envoyons nos ngo salutations à l'église arabandanya de Dieu. gusoma ngo tubandikiye mwebwe abo mu ishengero ry'imana nzima bene data na bashiki banje Nous b'igiciro. voulons que cette parole, dushaka ko iri jambo jusqu'à dans la moelle, ridushikamwo gushitsa mu giti cy'umugongo no mu magufa. l'église de Dieu, ishengero l'église du Seigneur, ry'imana l'église des premiers-nés, ishengero ry'abana écrite b'imfura dans les cieux, ryanditswe mu qui ijuru sont destinés abo à bagenewe contempler la gloire de kuzobona Dieu. ubwiza bw'imana. Cela va encore plus loin. ibyo biragenda 1 bigashika kure. 1 verset 2. abikorino ba mbere À ceux rimwe qui sont, kabiri à ceux qui ont été sanctifiés. ngo abejejwe Ah, Jésus-Christ, aux muri saints kristo qui ont été yesu appelés. bahamagariwe Car kuba tous abera ceux qui hamwe invoquent en quelque na lieu bose que ce soit bambariza le nom ahantu de notre hose Seigneur izina ry'umwami Jésus-Christ. wacu yesu kristo bei ihm Chez eux, niwe comme mwami chez nous. wabo n'uwacu. Je crois que la grâce umurongo wa gatatu et la paix ubuntu nous soient n'amahoro donnés de la part bibe muri de mwebwe Dieu, biva ku notre mana Père, et biva ku mana du data wa twese Seigneur no ku Jésus. mwami yesu kristo. Wir dürfen uns Nous pouvons zu denen, nous compter die an allen Orten parmi ceux qui invoquent le nom de notre dushobora Seigneur Jésus kwiharura en mu tout lieu, bambaza izina ryoraho ici. mu kibanza cyose hamwe na hano. Nous ne nous considérons pas comme des gens qui ont déjà ntitwifata atteint nk'abantu bamaze gushikira bamaze gushikira intumbero cyangwa nk'abantu bamaze kuba bafise ibintu byose ariko dushobora kuvuga ikintu kimwe: imana a mis en nous le désir, yashize muri twebwe icyifuzo ce qu'il veut cyo faire kuba de nous ico ishaka kutugira et d'être à sa disposition, kandi rwayo tenir tugahagarara jusqu'à la fin, neza gushitsa ku iherezo. de rester attaché jusqu'à la fin, tugomba à ce dufatanije que le gushitsa Seigneur ku iherezo est au ku jour byo de son retour. ku by'umwami gushika ku munsi wo kugaruka kwiwe. ishengero ritagira agasembwa, ritagira amarabaga, Une église épouse ishengero mugeni lavée ryogejwe ryejejwe mu ijambo ryayo ou dans son sang. canke mu maraso yiwe canke mu ijambo. ibi byose uko ari bibiri byanditswe mu byanditswe byera. ishengero rishobora kumusanganira ritagira agasembwa, ritagira amarabaga. im Glauben
Par la foi, dans la kubwo foi, kwizera nous duciye mu compter parmi kwizera dushobora kwiharura muri abo kuko nous invoquons nous aussi natwe le nom twambaza izina ry'umwami Yesu Kristo. Paul dit Pawulo aravuga ici, hano comme pour nous, ati comme chez nous, nk'uko ainsi aussi chez vous. biri Il n'est pas iwacu seulement n'iwabo vu n'iwanyu localement ntiyabonye l'église gusa ishengero dans mu laquelle karere se gusa trouvait ako yari arimwo l'assemblée, mais mu ikoraniro aussi gusa ariko toutes les assemblées n'amakoraniro amakoraniro yose ayo Imana yahamagariye kubaho agizwe n'abantu qui ont reçu sa grâce, bakiriye ubuntu auquel il a accordé son bwiwe pardon, abo yahaye ont ikigongwe pu faire l'expérience de son salut. abagize umwimenyerezo mu gakiza Le Dieu kayo fidèle Imana ishobora byose ishobore kutugira abo bantu C'est à eux nabo qu'il est dit au verset 3 nibo babwirwa que la ku murongo wa grâce gatatu ngo soit avec vous ubuntu n'amahoro et bibe la muri paix. mwebwe. Les deux ibyo bintu uko seront ari bibiri avec nous. bizobana Si nous avons natwe reçu la grâce, nimba twagiriwe ubuntu twaronse avons ubuntu twarakiriye ubuntu la paix dufise de Dieu amahoro dans notre cœur. y'Imana mu mitima Car il est écrit yacu kuko Que c'est haranditswe par la ngo foi kubwo en kwizera Jésus-Christ Yesu Kristo que nous avons trouvé la paix niho avec twaboneye Dieu. amahoro Romains 5, n'Imana verset Baroma 1. Et 5 lorsque umurongo wa cette mbere paix avec Dieu kandi igihe ayo mahoro pénètre y'Imana notre âme, yinjiye mu bugingo notre bwacu cœur alors exulte umutima de wacu tous les cris de joie. uraninahaza ukavuza impundu z'umunezero. L'Esprit de Dieu nk'emu w'Imana sonde, scrute toutes choses. asesangura Il abona prend byose la parole afata écrite ijambo ryanditse pour les choses qui étaient à venir ku bw'ibintu et les bizoza hanyuma akabishurira mu mwanya uwo Imana ibishaka kubimenyekanishirizamo. également Rero reconnaissant turashima que cela se soit kandi produit yuko ibyo de nos jours. byabaye mu minsi yacu. Ce qui était futur pendant ibya près de 2000 kazoza ans ibyo bya kazoza hafi nk'imyaka 2000 est devenu byabaye présent. ibyakuba Et Dieu kandi Imana a pu nous faire connaître yashoboye kutumenyekanisha kutumenyesha inama yayo ku bw'ubuntu. Esprit de Dieu uwo mwemu qui yera est sur nyene tous les prophètes wari ku bahanuzi bose n'intumwa soit sur nous. abe kuri twebwe Qu'il nous révèle pleinement aduhishurire le même évangile mu buryo originel bwuzuye iyo qui est nkuru la nziza puissance ubwo butumwa de Dieu. bwiza bw'inkomoko aribwo bushobozi bw'Imana Et nous révèle aussi Jésus-Christ kandi aduhishurire na Yesu de Kristo la même manière. muri ubwo buryo nyene A été révélé aux siens ko autrefois byahishuriwe abiwe kiriya gihe kera que l'Esprit et l'Évangile ko nkemu n'ubutumwa bwiza na Yesu Kristo sont en accord. biba bihuje. J'espère que vous ndizera comprenez ce yuko que cela signifie. muratahura icyo ibyo bisigura. Si l'Évangile iyo ubutumwa bwiza est prêché différemment au début qu'au bwigishijwe mu commencement, buryo butandukanye si nuko un autre byari bimeze Christ ku est ntango, prêché, iyo undi Kristo c'est ce que yigishwa des millions font ibyo nibyo aujourd'hui. amamiliyoni menshi Ils ne akora le uyu savent pas, munsi mais ils le font. ntibabizi ariko nibyo bakora. Et ce sont des gens kandi qui n'abantu ont un autre esprit alors. bafise iyindi Le mwemu même esprit U- prêchera u- la wa même mwemu chose. nyene azovuga bya bindi nyene kandi azotanga ko guhishurwa nyene kwa Yesu Kristo. Uyu munsi La fera connaître comme au commencement. amumenyekanisha nk'uko yabikoze ku ntango. Avec Dieu, il n'y a pas hamwe de n'Imana changement. nta mpinduka zibaho. Que son nom soit izina loué. ryiwe rihimbazwe rishigwe hejuru. ndizera ko n'umutima wose Je voudrais conclure. ndashaka guheraheza Tout cœur ndizera n'umutima wose que l'Esprit de yuko nkemu w'Imana Dieu a révélé Jésus-Christ yaduhishuriye de la même Yesu manière Kristo muri ubwo qu'il buryo l'a nyene révélé à nos uburyo nyene frères ubwo au commencement. yabikoreye bene data ku ntango, kandi ko uwo mwemu yera nyene Nous a révélé le même évangile. yaduhishuriye ubwo butumwa bwiza nyene, ubutumwa bwiza nyene buhoraho ku iherezo nk'uko byari bimeze ku ntango, kandi ni ikimenyetso C'est le signe ni ikimenyetso de reconnaissance
et la caractéristique kigaragaza ni ikimenyamenya cyerekana neza mu buryo bugaragara yuko hano ari mpemu yera. tout autre esprit iyindi mpemu yose dira n'importe quoi izovuga ibibonetse byose kuri Kristo n'ibindi n'ibindi, ariko mpemu w'Imana arungurira toute la révélation de mu Jésus-Christ, guhishurwa kose kwa Yesu Kristo, arungurira même évangile. muri bwa butumwa bwiza nyene. Même si nous faisons cet examen nubwo avec tout le twogenzura sérieux possible, ivyo nous bintu devons dukomeje uburyo bwose bushoboka, confesser humblement dutegereza que Dieu kwatura duciye bugufi yuko Imana a fait grâce. Imana yatugiriye Que son ubuntu, nom izina soit loué. ryiwe rihimbazwe. Amen. Père Céleste, Data uri mu ijuru, je te remercie de tout cœur ndagushimira n'umutima wose pour l'accord absolu kubwo guhuza entre ton kuzuye esprit, hagati ta parole ya mwembu wawe, et ijambo ryawe l'Église. hamwe n'ishengero. Je te prie, Seigneur, Ndagusabye de faire en sorte mwami ukore ku que buryo nous soyons bwoko en accord tuba duhuza avec tes paroles, n'amajambo yawe, ku buryo bwoko mwemu wawe nous conduise dans toute aturongorera la vérité mu kuri kose, et puisse confirmer kandi agashobora chaque parole kwemeza comme vraie, buri jambo ryose afin nk'iry'ukuri, que tu sois kugira ngo glorifié. ushimagizwe. Adoration et gloire à ton nom. gusengwa Amen. guhimbaza izina ryawe. Amen.